Áhugi á rugby íþróttinni fer vaxandi á Íslandi en það næst þó kannski ekki ennþá í mörg lið hér á landi. Því nýttu menn tækifæri þegar breska herskipið HMS Somerset kom í höfn í Reykjavík og meðlimir úr áhöfninni léku rugby við rugby félag Reykjavíkur. Leikið var í 15 manna útgáfu íþróttarinnar og úrvarð hörkuleikur sem stóð yfir í 8-10 mínútur á grasvelli á svæði Vals á Hlíðarenda. En á því svæði fara flestar æfingar rugby félags Reykjavíkur fram. Hart var tekist á í leiknum í dag og fengur liðsmenn beggja liða puða vel á vellinum.